Samelangso inghan aphule Sarthe Tokbi arong amekar John Tokbi aphualong amekar kachelang lokajok chipa mithek thedatlong kedam tang ningkan ke baprang pen akiso kechelang bomta non anta mimidetlong preni phai great rogajo kesang apura hot men aphua mekalong pen avi kibu ahir kangtang pikajok John Tokbi adimalong pen amatsi thurun edatlong tong sekor pen Dipu Medical College and Hospital along se kachelang aphan jiwanlong DMCA jalong se kachelang non an niplibak dotanglong setami non anta kemeji ang theka vedera jok GMCA jalong chipondet si kemeji pu doktor atom kipu pen ahemasor lapen adonara batum mangku pronglong alang litumare dengalong non amat GMCA jalong kachipon chi aphan tangka vipina jok keso det John Tokbi aphan pachachak aret antot lopusi ahemasor pen pachini Keso aja kiding ke la ke penang ajak ding lo ningkan kep an ke dolo la sasa bura ka pangji ni tum se chelang bom lo non ke non te serious ke comment tu pen lo ni di serious ke la non chelang bom pe non serious ke non ki pon idera bang ke non tarik rate roxy arni si alang keso serious lo ke ni tum cipon kona seri chepon ke non ke dipusi dolang ala Dipu Medical College long dia Medical College long silang bom no kopia keso ni di keso ba keso men ke nili tume abang ke a report ke long ateng ke cancer pusipu ko sonja la keso ke mane ari ken keso ma ko pene ari ken keso mane alang keso ke ari long tali akeng long tali son aphulong se he aphulong si chodet lo aphu iphar bang ka mek chodet lo yang ke ki khai thu ong ke la anu anta ke dam thu lo doctor tom pisi ki puigla doctor tom nangi pu bangke non selang dam bom pen a ke ni nang ki thana tengke non ke la da ke chelang elo nang tum guhati pon tha guhati operation nam tha palam lo keso det John Tokbi asomar bang troxido setame sopen so inutave kedam tanga hot la so kiso kachepa mete chiaphan kiso kachelang hotsi akhia dat do anta chepadat etlo non ke along nitum ari dengalong thangta avidetlo la so ajok ahemasor lapen asomar atom kisum thektek angdeng sidolo lasi kiso kachelang dam chiaphan karbianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang local MEC mate Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso lapen Karbianglong Autonomous Council along ke theke dinga tumpen non laswa ke sungpen nang pajok dun vek thapusi ahemasor lapen asomara tumpen chuningri Raju tu local MEC sa Raju tu so phanta nali phanchu nirilo labangso kiso pen kisung pen itum ke jog dia phan nirab dun vek thapusi ni tum chu nirilo la penirabdan vek pupusi ningchi thelo nali panseta ansu se batai nali panchu ningrilo nirabdan vek tha nili tuma phala bang so kisung pen ki jok pen nali tumpen ki dolong ra pe ji aphan si nili chuningrilo li tikke ton beleng chu butha me vai chin na yelo ba cheno yon jan padar lab lo supin so ta be ni tum chalo det chalo so taban roksita nutta khasa guri ta be iduk sai de han jor si ni pukan dua chena pigi uni der lo itu cilang lak lo long thik der la si ngra pun kana tum ta ni di kata cilang ding lo nang oi ta pun ya to mang ta ba bi ni salo se de si chiru han jor si dua pigi ni nam to no to nam ke kita mi ke long ta kim jong si sabra han cilang lang puthe Bosavan ra chipono jangan pukul lo, kebetulan kadang-kadang kebetulan lo. Kita soalnya itu yang kebetulan pen ha guhati, lima puluh ceponi pada ni cuma hat potang tadi, hangat tadi, asap berat, ayam tadi, tadi lo, padahal aja padahal lo. Hati ada sita ni itu mah biji jangko anu ni aparting long ke pulau maku si, waktu main proksi cing bayar si cipon lo. Cipon pen nona repur bangke nang ni tu lo. Tapi uni lo cipon lo pulau nasi non ni tunda, terem isi ada di sepan tercungin di lo. Nang rapun tha nang leong tha tolong thek thek lo ni tum solo so det ki usi ni tum sning di le lapen Karbianglong arat pen ahil jume kilong ji aphan keso det
John Timung ahem tu nisia tum pen chuningri anparta ningke me pen kerap dunjia tum ansetame asopi Jasmi Tokbi Central Bank of India account number 37493316 IFC code CBI M0283231 lapen contact number 7637835001 along kahom meji aphan alang litum pen pachini